мастер-класс аҕаланна, оҕо өйө-санаата барыта туойга буолан хаалар. Олох уу-чуумпу буолан хаалар. Бу манна оҕо мелкая моторика таһайдар. Туйунан оҕо маастара. Түкүннэн буолуохтун. Мин аатым Яковлева Кристина. Мин бу Көмүлүөк компания биир салаата Той Арт гончарнай мастерское туойтан оҥорон таһаарар компания халайааччыта буолабын. Биһи иһиттэрбит барыта урукку бэйэбит сөргүтүллүбүт формабыт буолаллар. Уонна бэйэбит уникальный кодпутун диэбит курдук тарҕата сатыыбыт. Соторутааҕыта бу Бурятияҕа буолбут Всероссийский конкурс сувениров баран кыттыбыппыт уонна иккис этно-сувенир диэн иккис миэстэни ылан кэлбиппит. То уонна улахан улахан кыракый ситиһиилэргэ өссө киирсэр биһиги бу соторутааҕыта Саха сирин керамистарын союзтарын тэрийбиппит. Ол иһигэр мин председателэ буолан турабын. Онон на будущее инникигэ эттэххэ улахан үлэлэри ыытыахпытын баҕарабыт. Бэйэбит туойбутун хостонон, барыта кумаахыланан уонна бу нуучча сиригэр по России по стране ыллаххына туой хостонор сир олох аҕыйах. Ону сөргүтэммит эмиэ биһиги үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Уонна сыалбыт, суолбут диэн биһиэнэ киэҥ уонна ыраах диэхпин сөп. Вот биһиги компаниябытыгар үлэлииллэр пока уонча киһи, уончабыт. Былыр-былыргаттан бу биһи бэйэбит туохпут ремеслобут, нууччалыы эттэххэ ремеслобут диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр биһиэхэ урут бааллар эбит туойдьуттар диэн буолбатах, күөсчүттэр диэн. Ол балаҕаҥҥа баар үксүн дьарыгыраллар эбит дьахталлар. Ону иһит-хомуос бэйэлэрэ оҥостон олорбуттар, тимир мас кэлиэн иннинэ оттон туой иһиттэн аһаан олордохпут. Ону онтукпутунан улаханнык киэҥ туттабыт. Бастатан туран, кыракый оҕолорго биһиги ручной лепка диэни ыыта сатыыбыт. Тоҕо диэтэр, мелкай моториканы хайыннарар уонна воображение. Воображениере киирсибэт уонна нууччалыы эттэххэ технический склад ума эмиэ кыратык хайдар. Математический хуоттаан таһаарыаххын наада, бу форма маннык буоларыгар маннык тутуохха наада эбит иһин диир курдук. Онно өссө эбиитин оһуорун түһэрэригэр, ойуутун түһэрэригэр эмиэ туга хайдарбо төбөтүгэр тутан көрүүтэ диэбит курдук. Онно туох диэн киһи били учуутал курдук инник гын маннык гын диэбэппит, улаханнык оҕону баттыһатаабаппыт. Онон оҕолор эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Уонна дьиэҕэ тиийэн ыраас буолуоххун наада, таһырдьа таххаҥҥа таҥасын кититиэ суоххун наада, оттон биһиэхэ кэлэннэр дьэ таҥастарын ньаҕайдыыллар, үөрэллэр-көтөллөр, дьэ маннык үлэлиэххэ сөп эбит диэн наһаа үөрэллэр. Биһиэхэ бастаан кэлэллэр, олох дэлби мэниктээбит оҕолор кэлэллэр, үөрэллэр-көтөллөр барытын көрө-көрө истэ-истэ дьэ маннык да оҥорор эппит дииллэр, онтон хайдах курдук мастер-класс саҕаланна, оҕо өйө-санаата барыта туойга буолан хаалар. Олох уу-чуумпу буолан хаалар. Маннык биһиги оскуолаларга өссө мастер-класс ыытабыт. Элбэх оҕолоох буоллахтарына 35 төрдөн оҕолоохторго онно тиийэбит. Онно дьэ хаһыы-ыһыы бэмэниктиэҕэ олорор буолаллар. Биһиги кэлэбит, мастер-класспытын хаалааппытын кэнниттэн уу-чуумпу буолан хаалар. Оҕолор адьахайын диэн дуоһуйаллар, уоскуйаллар, уонна өйө-санаата уоскуйар. Тоҕо диэтэр кини сыаллаах буолар бу. Тугу эрэ оҥоруохтаахпын, бу миэхэ баар материалым, кини гибкай хайдах баҕар буолуон сөп, оҕо баҕарбытын курдук. Ол курдук оҕо өйө-санаата барыта биир сиргэ сконцентрируйся гынар уонна адьахайын диэн үлэлиир. Оҕону наһаа тардар диэххэ сөп. Уонна бу саха сиригэр биһигэрэ буолбакка элбэх киһи дьарыгырар. Үксүн оскуолалар, дьыссааттар оҕолорго вот уһуйа оҕо уһуйааннарыгар үлэлииллэр. Олору кытта эмиэ биһи бары билсэбит, бары бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэбит уонна пикетлы опыт атастаһабыт. Ол курдук бу биһиги бүгүн эмиэ мастер-класс ыытыахпыт. Мастер-класспыт саҕаланна. Бу биһиги буоллаҕына Анжелалыын бу ийэбитигэр подарок оҥоролоробут сөп. Бу буоллаҕына уот оттор, оттор иһитти маамабытыгар подарок оҥороору. Биһиги биир бу оҥоруохпутун иннинэ биир комочек ылбыппыт уонна онтукпутун маннык илиибитинэн баттаан иһит оҥордубут диэбит тобу. Уонна бу туспа ыллыбыт биһиги ручкабыт. Ручкабытын маннык сыһарыахпыт уонна үс атахтаахпыт. Биһиэхэ үлэлиирбитигэр наада хайаан даҕаны маннык таҥас, остуолбутугар туох да сыстыбатын курдук уонна маннык инчэҕэй губкалар уулаах буолуохтаахпыт уонна инструменнардаах буолуохтаахпыт. Бу Анжела наһаа үчүгэй иһит оҥордо. Иһиппитигэр кытыйа форматын лаһатыыбыт, онно майгыннаата. Онно билигин маны тарбаххытын чөдьү маны баттааһа, онно испит манна круглай буолуохтаах, төкөнүк буолуохтаах. Ону манна кыратык баттааҥҥын лаатыннар дии. Илииҥ кыратык инчэт. Итинник тутаҥҥын. Вот, молодец. Ону тас өттүн көрө сылдьаар дии. Тас өттүттэн маннык кыратык кыратык хайа барыан сөп. Ону көрө-көрө хотон иһиэхпит. Онуохайга мин бэлэмниибин ручкатын примерно илиигэ тутарга табыгастаах буоларын курдук размер ылабын. Улахан киһи илиитинэн ыллаххына маннык курдук буолар. Бу специальный инструменнардаахпыт. Ону маннык туттабыт, мыстыбыт. Бу ручкабыт бэлэм буолла. Кыспыт иһитин көрүөххэ. Аха, бу тас өттүн көрүмэһэ, потом маны күннэрин бэриэхпит. Бу ис өттүн баттааҥҥын баттыыргар көр. Улахан тарбаххын ылаҕын. Уонна бу баттаан баран иһигэр анньан биэрэҕин бу. Күндү көстөр. Ону уонна маннык эргитэ-эргитэ улаатыннаран диэн эргит. Уонна мантан ыһаарылаа. Молодец. Вот үөһэ өттүбүт кыратык кыракый буолуохтаах, ортобут буоллаҕына лэглэҕэр оҕус буолуохтаах төкүнүк. Вот. Көр иһитиҥ улааттаҕай маарын кыра оҕус этэ дии. Онуохайга биһиги туойбут бу сөптөөх буоллун диэн кыратык илитэммэ уурабыт, атахтарбытыгар анаан. Кытыһыахтаах. Вот, чубайтык там биэрэҕин. Вот. Мантыкпыт хэп буолуо. Диин үөһээттэн көрөбүт эрэ. Үөһээттэн көрөрө бу. Имиллэн хаалла дии. Аны буллаҕа бастаан тугунан губканнан маннык көннөрөҕүн. Имилий эрэ маннык төкүнүччү. Тоҕо диэтэр биһиэхэ сытыы муннуктар хаалыһыахтаахтар. Сытыы муннук хааллаҕына оннук хатан хаалар уонна оһоххо уһаарыллан таххарыгар киһи илиитин эчитиэн сөп. Ол иһин бу маннык хайаан да губканнан онно хотобут. Китааччыны вот. Пока хаалан эттин. Чуба болла бутта. Арай төкүнүк болла ди. Үөһэ өттүн кыратык маннык гынахха сөп. Такини бутурдун. Билигин ана атахтарбытын оҥоробут сөп. Атах оҥорорбутугар мин эйиэхэ биир пример оҥором, онтон бэйэҥ оҥороор дии. Биккини. Бу иһиппитин көрөбүт. Кыракый атахтаах дии. Маннык халбаһыы курдук төкүнтэбит, кып-кыратык. Бу ортотунан размера бу буолла. Маннык курдук. Биһи иһиппит көрөҕүн арай улахан дии. Аха. Кыратык инчит. Диин отун динне. Атахпыт турарын курдук маннык көр бу. Маннык баттыыбыт, уонна тоҥсуйабыт. Кыратык. Уонна бу атах курдук буолла дии көрөҕүн. Маннык курдук туран оттоххун наада буолар Үс штука буолуохтаах. Тоҕо диэтэр бу биһиги бэйэбит культурабыт буо дии, сахалыы. Кулун тахтан кэлбит Дьөһөгөй оҕотун атаҕын батыһыннара оҥорор буолбуппут. Оннук киирбитэ биһиэхэ чорооннорбутугар, кытыйаларбытыгар, ону батыһан эмиэ оннук оҥоробут. Быстыбыт. Онно бу. Көрөрө бу. Хараххар маннык. Бу маннык курдук үс штука буолар. Бу. Мына көрөрө. Аччар. Майгыннатаҥҥын. Куттаныма. Ничего страшного. Көрдөрөр. Көрүөххэ эрэ. Бу үөһэ бу аллараа өттө маннык эмис буолуохтаах. Маннык мунньабыт кыратык. Оттон бу. Онно бу. Майгыннаата. Майгыннаата дии. Оттон маны быһан биэриэхпит. Билигин иккис күн оҥор. Пока турдун ыһыахпыт онтон. Билигин эмиэ холбоһу курдук илиибитигэр эрийэбит. Билигин атахтарбытын оҥордубут. Мин примербынан кыыспыт Анжела бэйэтэ оҥордо. Майгынныр буолла. Билигин үһүс атахпытын оҥоробут. Онтон билигин киириэхпит ол атахтарбытын сыһыарыыларыгар. Онтукайбыт эмиэ бэйэтэ уустуктардаах, ону хайдах оҥорорбутун эмиэ көрдөрүөхпүт. Диин кынна. Уран көрөр аттыгар майгыннаата да. Мин майгыннаата дии, миэнэ арыйа эмис буолбут. Ты ничего, көннөрүөхпүт. Билигин маннык ууран бараҥҥын тэҥнэ, уонна бу размерынан маннык быһан ыл. Бу билигин кыыспыт биир размерынан быһан ылыаҕа, майгыннатан, уонна атахпытын сыһыарарга киириэхпит. Биһи иһиппит буоллаҕына дьиэҕэ туһалаах буолар, наадалаах диэххэ. Аата буоллаҕына сахалыы хомпуор диэн буолар. Хомпуор диэн Ону били аныгытытан билигин биһи дьиэҕэ уокка ыраастаныыга туттабыт. Ол курдук кини онно хайа тулатына хайаҕастардаах буолар. Бу хайаҕастарынан кини буруотун тардан салгыны тардан буруота үчүгэйдик тахсар. Молодец. Да. Ага, ничего страшного. Ага. Көннөрүөхпүт. Билигин маны эргитэбит иһиппити. Уонна бу атаҕын курдук эмиэ үс сиринэн баар буолуохтаах дии. Ону сыһыарарбытыгар ньыматын көрдөрөбүн һэ. Икки чаас сыһыараргар, чаас сыһыараргар маннык буолар. Биир өттүгэр буоллаҕа ыстыахтаах иһигэр бу маннык хуоллары оҥортуубут, быһыллыбыт кыракый хуоллары бу маннык курдук буолар. Кини хайдах баҕар буолуон сөп. Хайдах эрэ маннык специальнай туохтаах дьүһүннээх эбэтэр формалаах буолуохтаах. Хайдах баҕар оҥоруохха маннык гынабыт. Кыратык илитэбит уутугар. Биир хаапыла курдук, маннык курдук. Ону маннык сыһыарабыт. Маннык сыһыннаҕына кини бөҕө буолар. Бэйэтинэн ылан сыһаран кээстэххинэ кини ыстыыһа оҕоннор. Бу баттаатым уонна хамнаттым. Бастаан хамныыр, онтон хамнаабат буолан хаалар. Улаата ыстыбыт диэн. Оннук курдук биһиги манна эмиэ кыратыгар уһуйдуубут. Примерно көрөрө, ортото быһыдьар дии маннык. Маннык курдук буолар. Улаата манан баар буолуохтаах. Примерно манан баар буолуохтаах уонна манан баар буолуохтаах. Онон насечкалардан оҥортоо. Күүскэ оҕус батта, глубокой оҕустук. Оннук курдук биһи атахтарбытыгар эмиэ оҥоруохпут, бастаан маны эмиэ барыларын оҥортоон кэбис. Кыыспыт насечкаларын барытын оҥордо, почти бүтэрдэ. Атахтарбытын көрөбүт, тэҥниибит. Уһуна быһаарар. Ким эрэ кылгас буолан хааллаҕына кини били маннык кыҥнаҕа, инньэҕэр буолуон сөп. Маннык көннөрөбүт. Түһүтүөҕэ, ничего страшного. Көрөрө, арай кыратык маннык гынахха, бэтэрээ оҕусар. Оҕус буолан, аһаа, уонна ханан эрэ манан курдук буоллун дии. Атаҕын оҥорорбутугар маннык иһигэр гына кыммакка буола сатыыбыт. Тоҕо диэтэр кини атаҕа манан мунньустан хаалан кини түөрэҥкэй буолуон сөп. Ол иһин маннык кытыытыгар оҥоро сатыыбыт. Билигин атахтарбытын гынабыт. Свечкалыыбыт. Кыратык илит, маны эмиэ илитээр эрэ кыратык, маны эмиэ илит. Онно көрөрө сыһыараргар маннык иһиттэн хайаан даҕаны тутан туруохтаах. Тоҕо диэтэр күүскэ баттаан кээстэхпитинэ кини тэһэн кээһин. Мин тутуом, эн мантан батта. Хамнат. Хамнат. Оо, сыһыардыбыт. Кытыытыттан көрөрө, уута, уута, уу таҕыста дии көрөҕүн. Улаата ыстан эрэр диэн. Ону манна хамнатаммыт чиҥэтэн биэрэбит. Примерно көрүөххэ эрэ. Бу атахпыт сыһынна. Манан үлэбит бүппэт. Билигин барыларын маннык гыныахпыт. Онно хайдах курдук бөҕөргөтөргө үлэни ыытыахпыт. Онтукпутугар биһиэхэ наада үс салаа. Маннык эмиэ кыракый синньигэс туохтарын оҥортуубут. Заготовкалары. Вот, тутара инник. Иһиттэн туттум. Ыксаама көрөрө. Атаҕын таҥнары баран хааллым иккитиэххэ. Хоп, дьэ, маны сыһар. Хамнат тэппи маннык. Батта-батта күскэ. Вот, уута таҕыста көрөҕүн, дьэ, хэпкэтэн олороҕун. Аны маны эргит, аны үһүс атахпыт хаалла. Онтон көннөрөн бириэхпит. Билиҥҥи биһи сылбыт үчүгэйдик сыстарын курдук туттарыыта буолар. Мантыккын эмиэ илитээр. Ну, хайга дылы мин эмиэ кыракый заготовкалар оҥоробун. Хайаан даҕаны халбаһыы курдук оҥостобут. Кытыытын уонна бөҕөргэтиэхпит эргитэммит. Тутан ылар. Вот, Оксана. Тутусталар. Өссө маннык эргитэн биэрэр. Кыратык маннык кытыытынан. Бу. Уута таҕыста, көрдүгүт иһиппит бүтүннүү хамнаста диэбит да, ол аата тугун тардан ылла диэн атаҕын. Онно пока маннык көрүөххэ, бу иһиппит дьоһун буолла дии. Чөбө буолла диэбит да. Онтон билигин мантыктыын ылан, бу кытыытыгар таххабыт уутун инструменынан Атын инструмент ылыахха, бу лаппааха курдук инструменнаахпыт. Именно бу туойунан үлэлииргэ диэн. Онно бу кытыытыгар баары баарбыт, да бу сиигэ, сиигэ хуох курдук маннык гыныахтаахпыт. Бу оннук курдук үлэлэри ыытабыт. Бу. Оннук эргитиһэ дьаҥы маны баттатала. Вот. Онно үлэлиирбитигэр умнубаппыт, постоянно маннык инструменнарбытын ыраастыы сылдьабыт. Тоҕо диэтэр хаппыт кини манна сылдьыбыт глинабыт хатан хаалыан сөп. Ол үлэлиирбитигэр маннык мэһэйдэспэтин курдук ыраастаан сото сылдьабыт. Көрөрө, маны эмиэ хотобут, манна губкаҕа хотон бу инструмент. Вот, ыраастыыбыт, уонна дальше үлэлиибит. Вот, молодец. Өссө умнубаппыт, бу маннык заготовкаларбытын оҥордохпутуна, сылдьарбыт тухары маннык кини хатан хаалын сөп. Галина түргэн хатар идэлээх, ону маннык кыларлаан инчэтэ сылдьабыт. Заготовкаларбытын эмиэ. Бу маннык үлэлээһиҥҥэ оҕо мелкай моторикатын наһаа сайдар. Кини билигин токкуйдуу олорор хайдах тутарын, хайдах сөптөөхтүк биһэрин, сыһыарарын, онон бары өттүнэн бары туһалаах диэххэ сөп. Онно бэйэтэ оҥорон таһаарбыт результатын оҕо иһин билкэтэһэр. Онтукайа хаамай тыҥааһыннаах буолуон сөп. Кини оҥоро охсон, көрө охсуон баҕарар хайдах буоларын. Дьэ, сыһырдыбыт. Билигин көрөрө. Хөп дьэ. Бу уонна аха бу бастаан көрдөххүнэ кини улахан баай курдук. Но туойбут хатарыгар кини кыччыыр. Сиигэ көтөр уонна кыччыыр. Буһа киирдэҕинэ эмиэ оһоххо 950 градуска 5 чаас буһан таххар, ол буһарыгар кини эмиэ чуть-чуть маннык кыччаан биэрин сөп. Онон улахан баҕай диэн наһаа хомойбоппут. Улахана дьиэҕэ туһалааҕа үчүгэй да буолуо диэн. Көрөрө Анжела. Бу билигин бу маннык колбаска катайдаатым. Ону эн маннык хас биирдии атаххын маннык куустараҕын. Бу кыратык баттаатым. Онно бу. Чуйбааты кини кууста. Хэп. Маннык эргитилээр бараларын. Онтон сыһыарар ньыматын эмиэ көрдөрүөхпүт. Итини кини тостуон хөп, хайдыан хөп. Ону ол улаханы улахан оруолу оонньообот хөп. Бу сииккэр чугаһата сатаан бу сыһыара. Бииргин эмиэ сыһыарара өттүн. Күнүччү куустарабыт хайаан даҕаны. Тоҕо диэтэр итинник ньымаҕа сыһыардаххына кини хата туран маннык арахсан хаалын сөп, ону кытыытыттан эмиэ бөҕөргөтөн биэрэбит. Вот. Итини быстыбыт. Билигин көрөрө, бу кисточка төрдүн ылабыт. Тоҕо диэтэр кисточка төрдө кини маннык глянцевай хымнаҕас буолар. Бу хаамай боростуой ньыма диэххэ. Уонна бу эргитэбит. Бу туттум, ону баттаатым, ону үөһээ аллараа маннык бу. Көрөҕүн, сыһыаран биэрэр кыратык. Маннык кытаанах бу ис өттүн кынан биэриэм, тас өттүн дальше бэйэҥ кынаар хэп. Тоҕо диэтэр манна ыарахан оҕус буолуон хэп. Предмеппит уһуктаах. Бу улахан баҕайы уонна бу манна курдук буолар. Ис өттүттэн маннык баттаан биэриэм, билигин тас өттүттэн бэйэҥ хайаа. Оҕо манныкка сыһыннаах буоларын сөбүлүүр. Онно билигин бу тас өттүн бэйэҥ кынара балары биир илиигинэн тутаҕын. Инник сыһараҕын. Бу курдук ньыманнан бөҕөргөтөн биэрдибит. Билигин даҕаны кыракый үлэтэ өссө элбэх. Итини барытын сиигэ көстүбэт гына имэрийиэхпит, тутуохпут. Оннук оннук уже ньыманнан бу билигин ручкатын сыһарыахпыт. Бастатан туран, кыракый оҕолорго биһиги ручной лепка диэни ыыта сатыыбыт. Тоҕо диэтэр, мелкай моториканы хайыннарар уонна воображение. Воображениере киирсибэт уонна нууччалыы эттэххэ технический склад ума эмиэ кыратык хайдар. Математический хуоттаан таһаарыаххын наада, бу форма маннык буоларыгар маннык тутуохха наада эбит иһин диэбит курдук. Онно өссө эбиитин оһуорун түһэрэригэр, ойуутун түһэрэригэр эмиэ туга хайдар бо төбөтүгэр тутан көрүүтэ диэбит курдук. Биһи бүгүн мастер-класска тирекке оҥорон көрүөхпүт ха. Хүрэх формалаах пластовай техника бастыкытыгар биһи катайдыбыт форматын манна уруоккара кытыытын оҥорон көрүөххэ сөп бортигын илиигин уунан илитэрэ Илит кыратык уулуохха форматыгар мына хаҕырдан кулуохха туттун уруоктары манна бэлэм бар но тиийиэһэ оҕо манна кытыытыгар бастаан Лина Нурова Онно катайдыбыта. Турара. Тайдахка. Уһун хиньиис формалаах. Эс эргитиэхтэрэ ыстан хаалыат. Бу манна билигин тэрэккэ кытыытын оҥоробут. Тэрэккэбит формата үрэх формалаах. Ону чай буолуо. Этлиэн тохтохха. Кытыытыгар лейка курдук тардан булуохха Мэра. Икки аҥы аҥардыахха. Өссө. Үрэх формалаах тэриэккэбитин билигин кытыытын сыһаран көрдөрүөхпүт ха. Бу катайданар буолан олус чэпчэки. Ол иһин оҥорорго оҕо оҥороругар более чэпчэки соҕус курдук. Сыһырыахха билигин оһуор түһэрин көрүөхпүт ха. Оннук штамп курдук оһуордар бэлэм бааллар, бэйэбит оҥорбуппут. Мантан талара любой өҥнө тара Ону бастаан тэҥниэххэ аһа. Улаан кулара. Мастер-класспытын тиһэҕэр тиэрдибит. Кыыспыт наһаа үчүгэй бу хомпуор диэн иһиппитин оҥорон бүтэрдибит. Кыратык оһуордаатыбыт. Барытын формата мин көрдөхпүнэ олус табыгастаах диэн. Ону кыратык диэн кэпсээтэххинэ бу форма мээнэҕэ буолбатах. Бу биһиги төрүттэрбит иһит туттар иһиттэрэ хомпуор диэн ааттаах иһиттэрин батыһыннара оҥордубут диэхпин сөп. Уонна кыратык глина туһалааҕын туһунан кэпсээтэххинэ, глина араастаах буолар. Үлэлиир маннык иһит оҥорор глина диэн атын буолар. Уонна өссө доруобуйаҕа туһалаах глина диэн эмиэ баар буолар. Дьон хороҕор битэмиинэ тиийбэт, онон дьоннор маннык били киһи сиир туойа баар, баар эмиэ буолар. Ону, ону таһынан илиигэ тахха сүһүөхтэрэ ыалдьар буоллахтарына эмиэ туттуохтарын сөп. Ону туттар буоллаххытына үчүгэйдик туойгутун туохтан оҥоһуллубутун билэн бараҥҥыт туттуоххутун сөп. Уонна ол курдук этиэхпин баҕарабын бу биһи мастер-класспыт оҕоҕо оҥорон тутар оҥорон тутан таһаарар уһуйаан уһуйааҥҥа сылдьар оҕолорго будущем үлэҕэ үөрэххэ киирэллэригэр наһаа туһалаах буолар. Тоҕо диэтэр оҕо творческай буолуон сөп, кини буоллаҕына худуоһунньук да буолуон сөп, туойунан оҥорон тутан таһаарар да киһи биһи курдук маастардар буолуон сөп. Уонна ол курдук оҕоҕо наһаа туһалаах, оҕолоргутун мастер-класска сырытыннарыҥ уонна үчүгэй баайдык. Махтал.